हौजी मरोइबा पाउसिंग जेलेंगरोंग सिंगी ओइबा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अमा सेमगतनाबा होनगनी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बीरेन फोंदोख्रे सेंटर द कांग्रेस न पालुए तौनखिबा एकॉर्ड सिंग लोन अमत तौनखिदे हाइना हानगी चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबीना फोंदोख्रे मदे मिनिस्ट्री ऑफ रोड की ऑफिशियल सिंग थारक्तुना मणिपुर की लेबाक नमथाबा लंबी सिंग येंगसिंदुना अनोबा टेक्नोलॉजी सिजिन्नदुना सेमगदौरे खरुमजरे आईएसटीवी पाव मियंग ताबिरबा सिंगुतराम नोक्चरे हौजी मपुंगिबा पाव जेलेंगरोंग सिंगी ओइबा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अमा सेमगतनाबा होनगनी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बीरेन ngasi जेलेंगरोंग फुटबॉल एसोसिएशन सिंधुना थाउ ग्राउंड चथरखिबा 13 सुबा जादोनांग मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट की लुशिनबगी थोरमदा हाइख्रे चीफ मिनिस्टर एन बीरेन मखाताना फोंदोखिबदा मतम अमदा जेलेंगरोंग फुरुप सिंगी ममिंग लेरबा फुटबॉल प्लेयर कया लेरंबा अदु ngasiदी उबा फंगलक्ट्रे मसिगी मरम सिली लांगलिबा कमिटी ना थिदोपियु साना खोनाबाबु सावगत हननबा लेंगाक असिनासु खुंगंग खुदिंगमक्ता सानाबुंग सेमगतनबा अखनबा थौरांग पाइखले मसिना खुंगंगी लमदा लेरिबा सानरोय सिंगी हई सिंगबा सिंग उथोकनबा होनबदा अचौबु मतेंग ओइरगने थाउ ग्राउंड की ओइनसु मसिगी अकोइबगी मियामगा तानादुना सरकारना करी करी सेमगत सागतपगी थबक पाइखतपा यागदगे हाइबदु येंगसिनगनी हाइखे real human related port ama haragadi sports ni masidadi ai Christian ni ai Muslim ni ai Maitai ni Hindu ni sanami ni gai lejante sama na wai koi ama khatada leimin ba koi niuga amata ni habi wa kalon sports ki spiritual ni adna sports ki through the khatani prithvi da si peace message mayam ama leba khanadra leiramba संगदन लेरंबा लान संगन लेरंबा कंट्री भावदा थ्रू स्पोर्ट्स लोइना नुसिनबा परफंगादने अदुना ngasi इंटरनेशनल की फोरम दा स्पोर्ट्स याम का हेना कोइना ट्रस्ट पीर कांदा तंगरै मैमसे सरुक याकिबा हानगी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर ओइरंबा गायखंगमना चथरिबा टूर्नामेंट असि जेलियांगरोंग कम्युनिटी खक्तगी नत्तबदा तोंगान तोंगानबा कम्युनिटी सिंग यावहंदुना हेन्ना पाक्थोक चाक्थोक हंदुना स्टेट की थाकता सिनबिनबा कमिटी की पुनिंग सिंगसिनखे हाइपौ जादोनांग जेलियांगरोंग फुरुपता पोक्चरबसु लमदमसिबु अपुनबा सक्तम अमा सागतनबा होनरंबा मियोय ओइबनिना माकी मिंगदा चथरिबा टूर्नामेंट असि जाति कांगलुप खुदिमकना याहनफम थोइ हाइखे स्टेट लेवल की अमन स्टेट लेवल की थाकता परकना सिगी जेलियांगरोंग मेमोरियल अमन जादोनांग मेमोरियल टूर्नामेंट असे अतो का स्टेट से लेवल की टीम में हम से इनवाइट तौदना मधुगे एक्सपोजर से लौदना सानबो मतम से ला अब्रा है सेंटर द कांग्रेस न पालिंगई मतमदा तौनखिबा पंजाब एकॉर्ड असम एकॉर्ड अमदी मिजोराम एकॉर्ड सिंग लोन अमता तौनखिदि हाइना हानगी चीफ मिनिस्टर अक्रम इबोबीना फोंदोख्रे NACNIM अमसुंग इंडिया गवर्नमेंट अनिगी तौनखिबा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वरोल मणिपुर मियामदा खंगलु हाइना कांग्रेस ना सथरक्लिबा खोंजंगी मनुंग चनंगसे हैरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटी ना सिंधुना हैरोक पार्ट 1 उमंग लाइकोंदा चथकिबा वाकत खोंजंगदा वाफमसी फोंदुखिबने खोंजंगदुदा MPCC की प्रेसिडेंट टीएन हाउकिब वाइस प्रेसिडेंट मंगी बाबू हाना मिनिस्टर ओइरंबा मोयरांगथेम ओकेन महिला कांग्रेस की स्टेट प्रेसिडेंट तिलोतमा अमसुंग ब्लॉक की लुसिंगबा क्या सुसरुकिया के अक्रम इबोबिना मखाताना कांग्रेस ना लेबाग सिगी अपुनबा सक्तम ngaknanaba kathoktuna lakli मिजोराम एकॉर्ड तौनबा मतमदा ग्रेटर मिजोराम तालकपदा मतमदुगी प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी ना अतोप स्टेट सोप यारोय हाइना याखिदबनी अदुबु बीजेपी ना लुचिंगबा NDA गवर्नमेंट ना NACNIM गा तौनखिबा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट चाही अनि हेलबा फावबा मियामदा खंगनद्रिबा करिगिनो सोल्यूशन पुरकपा अमदी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मायोक्ता कांग्रेस न लेते लमदमसिदा तंगदु लेताबा अमा पुरकनबा होनबदा कांग्रेस न तरामना ओई अदुबु मणिपुर काइननबा वाफम यावरबदी कांग्रेस न तुमिना लेरोय हाइदोक्तबा एग्रीमेंट असिना पुरुप अमगी अरोइबा वरोशन पुरकनबा होनबदा मणिपुर गी अपुनबगे सक्तम थुगाइबा यारोय सेंटर की लुचिंगबा सिंगना नागालैंड वा अमंगांग अतोपदना अमंगांगदुना लेबना मणिपुर मियाम लेता हंदे हाइखे मणिपुर लमसे कनागुंबा अकटनबा कम्युनिटी अमदा अहल लमन पीरम गंदम नतीएबा मणिपुर अखोय मणिपुर लेबा अखोय पुना मक्किनी मणिपुर लमसे कनागुंबा जाति अमदा
मोई द बिलोंग तौते मोई नतीएबा अमदुदी अखोई लई याबा सोफाम मंगामोयबा मदु यागे हाइनगनी मोइना अखोइबो अखोई गवर्नमेंट वो यामना कम्युनल होइबा गवर्नमेंट ने बुझिसुम हाइगी Ministry of Road Transport amasung Highway gi official sing Manipur da tharaktuna state asigi lebak namthaba sing ningkhaiba mafam sing khangdoktuna anoba technology sijinaduna lambi semgadawre ngarang Lucknow da hogdokiba numit nini gi new technology for road construction gi national conference da Union Minister Road Transport amasung Highways Nitin Gadkari da wafamasi phongdokhibani Mifamasi Manipur gi Works Minister T.S. Bishwajit amade India gi atai state singi Works Minister Singh Susarukya ke Union Minister Nitin Gadkari na Manipur gi ising lambi yauna lambi thongi phibam anoba technology sijinaduna athuba matamda fagat hananaba honagani haina thajaba pike anoba lambi sembana state ki sel thumgi phibam fagat hanbata natana khungang sing hena nakshin nahanduna miyamgi marakta amato oibagi wakhalol hengat hanbangam conference manungda Union Minister na Minister Bishwajita National Highway gi damak cement concrete plan ama lingnana bagi mafam saba ama yengnana basu khangalake conference adu da PWD gi Chief Engineer Temba ADB gi Director Joy Kumar su sarukya ke AICC gi President Sonia Gandhi gi humudra matoi suba mapok numit thoram MPCC na sinduna Congress baban da pangthokre thoram adu da MPCC gi President Tien Haukip hanagi Chief Minister Okrami Bobi MLA N Loken RK Imo hanagi MLA NG Bijoy RK Anand Congress ki atai luchingba kya su sarukya ke Tien Haukip na Sonia Gandhi Congress ki puwari da khwaidagi sangna President oirakpa luchingbini maki matungda Rahul Gandhi na oiragani Mark lamba yaudana lairabani adubu election commission gi thabak thoram ngaiba khaktani haike hanagi Chief Minister Okrami Bobina Sonia Gandhi na President oiringai party asibu sakhotnana bakkanna hona birambi luchingbini matamgi matungi na mahakki masanupa Rahul Gandhi na President oiragani na oiriba Rahul Gandhi gi liching makada Congress ahongba khara soidana purakani makata na party asina miyamgi thabak tawduna punsi nungsangna leiba oirashanu haike Bharat ta ahongba amadi sungsoi soidana Sri Rahul ji na President oirakpadagi mayamna uba phangagani haibasi ekhoigi asauba asani aduna sugumba nungairba numit asida Madam Sonia Gandhi matam sangna punsidana Bharat ki amasung party ki seva tawbiba oirasunu haiba wafam kharasi ishor gi mafam tamagai sa sumnasin Indian Medical Association Manipur State Branch na sinduna numit nini sathagadaba kuntrahom doi suba All Manipur Medical Conference Amamekon 2017 Amamekon 2017 Lamfelda Leiba IMA Hall Hokre Hogdopagi Thoramda Education Minister T.S. Radhesham Manitkogi Chairman Radhesham Yumnam IMA Manipur State Branch ki President K.S. Sulosana Susarukya ke Organizing Committee ki Chairman Su Oiriba Sulosana na Conference asigi Team Let's Talk and Discuss Haibasi Matamasiga Yamna Chunei Wakalaina Namaram Oduna Miyoi Kaya Matanta Sizakiba Asidagi Karamakai Hanta Hanaba Awareness ki sarukam oina akang ahi singi mateng longnanaba thoromasi pangthokpani haike Central Adoption Resource Authority gi kangbu amana ngasi Social Welfare Minister Nemcha Kipgenga ngasi New Secretariat Leiba Office Chamber da unaduna Manipur da aina yaba mawongda angang yokna bagi phibam phagat hanana bakhana nainakre Ministry of Women and Child Development ki body ama oiriba authority asigi chairman Ramchandra Reddy OSD Dr. Gandala Pale Srinu Adoption Committee ki member RK Pramodini amadi any maksatabamsu unaba adu dasarukya ke Minister Nemcha Kipgena
Manipurda angang yokpagi isuga mari leinana yangsinanaba team asi lakpagidamak apenba phongdokpaga loinana government amasung mahaki maikaidagi thinthadana tawba yabasing pangthoknanaba honagani haike. District Child Protection Unit Child Welfare Committee gi office complex amatada thamnanaba honaragani haike. Tamenglong District ta ihan hanbo oina Indigenous Seed Diversity Festival Multipurpose Hall District Headquarter pangthokre. Festival asi Indigenous Women and Children Foundation Tamenglong na mahusadagi leraklaba maru marang sing yokatuna thamnaba pandamda pangthokpani. Foundation asigi Secretary Kinderson Pamaina Genitally Modified Organism GMO sijinabadagi hauziki matamda hanagi asengba maru marang sing lesilaktre. Ipaipu singnali sang sitna mirol amadagi mirol amada sinaramba maru marang sing musilakle. Asigumba maru marang sing yokatuna thamnanaba pandamda festival asi pangthokpani. Yelongai dagi leraklaba maru marang sing cinjak oina sajinabagi matakta hidak langtak oina sajinabaga loinana prup amagi masaksu taklibani. Ipaipu singna thamnamliba maru marang sing sajinabaga loinana Genitally Modified Organism GMO sajinaba lepnaba apil tauke. Festival asigi sarukamu oina tongan ba stall taranipal hangdoktuna mahusadagi leraklaba maru marang sing utli wayu chakna semba tal amadi sana thaknaba polom kayasu fanganke. Tamenglong da Chathari ba Taramarirak Suba State Level Orange Festival gi sarukamo oina developmental projects and inputs in Tamenglong District problems, prospect and potential and its impact haibasida seminar ama indoor stadium da pangthokre. Seminar aduda DC Armstrong Pame National Highway Infrastructure Development ki Project Manager Laishram Sanjoy, Additional Chief Conservator of Forest Dr. L. Puni, Geologist D. Rongmai amasung Environmentalist Daniel Makwana Resource Person oina wangangke. Amoromda Lower Ground da Chathariba Festival asi nong singi phibam phattabana maram oiduna kudong sadaba kaya mayoknare nimidang wairamgi nat ki oiba kumai sing indoor stadium da oina pangthuklagani hayeng loisinbagi thauram amadi Orange Queen Contest changdamnaba indoor stadium da oina pangthuklabiyai hayengi thauram ISTV na live sandoknabagi damak ISTV gi kangbu Tamenglong District Headquarter da thungkre. National Legal Services Authority gi lamjing makhada Manipur State Legal Services Authority na sinduna National Lok Adalat thauram paksana pangthokre. Manipur gi apunba oina Lok Adalat asida tongan ba case Samri Humramathoi yanaba purakre. Masigi manungda case Samri Nifutarukti Bank BSNL amasung motor vehicles ka mari leinaba singni. Imphal East amasung West ki oina Lampel Part Court Complex da pangthokhe. District Legal Services Authority Tamenglong nasu National Lok Adalat Thoram SBI None Branch da pangthokhe. Thoram adu da First Track Court Crime Against Women's ki Judge Ednautune Sori, Advocate T.S. Pravapati, SBI UBI amadi Manipur Rural Bank ki Branch ki Manager Singsu Sarukia ke punna case nipumapan gi manungda taruk lusinduna yanaba purakre. Manipur State Legal Services Authority ki makhada District Legal Services Authority na sinduna ngase Bisnupur Court Complex ta National Lok Adalat pangthokre. Bisnupur District ki manungda leiba SBI UBI UCO amadi Manipur Rural Bank ki apunba loan gi senpham lakh 30 henbagi manungda ngasi Lok Adalat ta lakh 12 hena khongut pangamkre. Accident ki case mangagi sayet na duna leirambasu nakal anida yasnaba purakre. Lok Adalat asigi kanaba miyamna lobiyu haina Bisnupur District Session Judge CS Brother Chan Singhana phongdokre. National Lok Adalat ki sarukam oina Jiribam District su mobile court pangthokre. Tongan ba case nifutaruk loisinbaga loinana lupa lising mari chatruk fine oina khongut pangomkre. Gari gi che chang sudana amadi helmet uptana gari thoba kaya fine khongutke. Amaramda All Jiribam Auto Rickshaw Owners and Drivers Association gi Secretary K Manina Jiribam da District Transport Office ama thambina ba hairabasu ngasi fawba thambidabadagi gari gi che sang suna pairaga gari thoba ngamdaba kaya yaure mari leinaba singna awaba si kokhanbiu haike. Na police station na thasigi taretta Sarojini Oil Pump Khangabok Khong Thobal Manaktagi Drug lalonba myu ama heroin powder gram chamaga konana fare. Police Department ki PRO gi cherol amana faga laba myu sigi maming moirang them hemanta sahi nipu apokpa tombiyaima Hairok Part 2 Buzari suthek tagini.
मंगोंदगी फागलबा पोलमसी लोकल मार्केट लुपा लाख अनिरोम ओइगनी अमरोमदा इम्फाल वेस्ट पुलिस कमांडोना तरुंग खुलदा थिबो हुमगी थबक सथबदा एनएससीएन रिफॉर्मेशन गे एक्टिव मेंबर अमा फारे फागलबा मियोसगी ममिंग दोंडाई पानमई चै कुंट्रा अपोकपा डिजॉफ तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की वायरंगबा खुलदगी हौजिकना तरुंग खुलदा लेबनी मंगोंदगी सेलोइना लुपा लिसिंग यांखैगा लुपा हुमुद्रा अमदी चे चांग कयामरुम फंगले हरि हौजि अटेन ब्रेम तलौजरे जोलिप 100% नेचुरल सिरप अमसुंग कैप्सूल यू थकपदगी ओइरकपा अवाबा चैथेंग हकचांगी लिवर सोगलकपदगी कुचू सेंगक्तबा हकचांग सोगथरकपा तुम्बा चाबा यारक्तबा खोंग हांबा नुंगायरक्तबा सिंबु फानबा ngamba amata ngairaba upaidi जोलिप सिरप अमसुंग कैप्सूल डायबिटीज सिंगिदमक्ता जोलिप कैप्सूल चाबियु इम्फाल ईस्ट वेस्ट अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट ओइना मखल खुदिंगी अपांबा 2 3 अमसुंग 4 व्हीलर्स न चिंगबगी गाड़ी गारंटर यावदना लोन लौबीबा यागनी डिपॉजिट तोबा नुमिता अपांबा गाड़ी सु फंगबिगनी पांबिबा मियोसिंग उनबियु इम्फाल फाइनेंस हेड ऑफिस मोयरांगखोम लोकलाउबुंग ब्रांच ऑफिसेस पौना इंटरनेशनल मार्केट अमसुंग बिष्णुपुर बाजार बिष्णुपुर मणिपुर मियाम की नुंगाइरबा पाव स्काई हॉस्पिटल दा वर्ल्ड क्लास इंटरनेशनल कार्डियोलॉजी की खुदोंग चाबा लेजरे ऑपरेशन तौदिना डिवाइस ना हार्ट के अहोब मेंबा स्काई हॉस्पिटल सही अनि की ममांगदगी माई पाकना पाकथुकना लाकनी आरबीएस के अमसुंग स्काई हॉस्पिटल के खुसमनरगा लागिबा दिसंबर की तांग 13 ता अंगांग सिंगु डिवाइस ना हार्ट के अहोब मेंबा की ऑपरेशन पाकथुक जगनी ओटीएम सुंग हॉस्पिटल चार्ज फ्री ओइगनी अकुपा मरु की दमक स्काई हॉस्पिटल की रिसेप्शन का तानबियु Forcible launch injection molded school shoes in Northeast India by Romi Industries. Get a combo pack offered at ₹300 per 2 pairs in black and white. Let your children smile. Encourage Manipuri Industries. Visit Romi showroom at Kuyatong, Singzamay and Kwaketel. Break matungda may mutaram nokchore makata pauda Manipur Civil Police Man 2013-2016 na kauriba Manipur ban maram chade sarkar ki office school mahuksago mathau tawgadabani thong lolam batarabadi action lokotkani haina IGP administration Dr. S Ibomsana ngase police headquarter da pangthokpa pawmisinga unabada phongdokre police constable lobagi matang da court ta case leibana mapung phana thigatna ba mioi marina saba inquiry committee ama semduna thigatlibana sarkar na kari shoot tawba yadri haike बन असी करामतना सगोत्पिदना ऑफिस लोइनमक ऑफिस काबियु मही मसिंग तमफम सिंग थोंग लोइना हांगबियु स्कूल कॉलेज सिंग काबियु अदुगा बन असीगा मरी लेनना सगोत्पसिंग सरकार की ओइबा एक्शन लौखटकनी हाइबसे मयामि मफमदा अयहांगना पुलिस डिपार्टमेंट की महूत सिलगा चीफ मिनिस्टर की ऑफिस की महूत सिलगा चीफ मिनिस्टर ना पामबदो मयामि मफमदा थमजरी Sagolban Tera Tongram Nakai de by Idu City na Sinduna October Kunmapan the Pangtokiba Ahan by state level talent search scholarship examination da Makok Matang Taraba Sing Manamatum Yentopagi Thoram GM Hall the Pangtokre Thoramadu da Manipur University gi Associate Professor Irong Gambir Pandamgi President Yumnam Chadilip Kumar Manipur Chamber of Commerce ki Vice President Thokchom Budabir Susarugya ke competition adu da Ahan Badagi Tara Suba position Takraba Sing da Manamatum Yentoke Idu City ki Managing Director K. Victoriana competition haibasi mahiroi singi oina yamna maru oi masi yaudrabadi honaning dabagi maram ama oirakpana makhoida ahenba wakhalol laknana ba changdamna ba si pangthokpani mathang sahidagi hena pak sauna pangthoknana ba honagani masida mama mapa oiba singna su mating pangbiu haike Manipur University ki Associate Professor Irom Gambirna Idu City na honariba si khunai asida masak thokpa mioi puthoknana bani ngasi position lawriba asina aroiba nate masina ahoba oiraga makatana hena wangba thak amada lepna ba honagadabani Idu City na su makatana hena phaba mahiroi sing puthokna ba changdamna ba leptana pangthoklakani haibagi thajaba lei haike Differently able oirabi state awardee Soibam Birla nangasi Kaibi Sanapat leiba Yaibilel Children Hongi Angang Singda Chaklin Ama Bizabaga Luinana Ningtam Thagi Kampal Yentokre Birlagi Lekidrabi Apopi Mama Soibam Manigi Lekidaba Mariak Suba Kumon Tauronga Mari Lenana Homa Sigi Angang Singidamak Awada Payang Sinbiduna Angamba Mateng Pangbirak Pagidamak Yaibilel Children Hongi Maikidagi Apen Bafongduke Amoramda UNESCO na Club Manipur chapter nasu Kaibi Sanapat leiba Yaibilel Children Home da Selgi Tengbang Pibaga Luinana Achamba Sakle Namasamina Kre
home asida leiba ngangom malem nganba maitegi ana layengi damak UNESCO Club Manipur chapter na mateng panglagani hairi thoramadu da UNESCO Club ki thaububa kya susarugya ke Thawbal amasung Kaksing district ki Paumi Kangbu amana Assam gi tongan ba mafamda khundariba Manipuri singi yumlei kairei awa nungai thizaluna bak ngarang Imphal thadokhiba sing all Jiribang Working Journalist Union na harau tayamna oklaba matung ngasi anganba ayukta union gi president NG Biswajit na kasar gi damak Jiribang gi Babu Paradagi lamthakre khongsada si mai paknana ba yafa mangol su pk Laisang them lamyan ba mitay na iba Ching Tam Nongsa Mingthon ba lairik ama Desam gi office da phongkre thoramadu da Desam gi president M Angamba general secretary and edition vice president Ahibam Anand Susarugya ke ai balamyan ba mitay hauji Desam gi secretary publicity and propaganda oina thaupuri bani president M Angamba na Desam gi member sing ngasi khunaya sina thengnari ba tangdu leita da bagi phibamasi ahongba purakna bagi pandamda changsilingai da mairoi lup asigi member amana masagi mathaudang adu hena masak khangduna lairik oina ithokduna miyamda khanganana ba honarakliba asi thagatningai ni lairiga sina khunai asigi issue sing puthokduna sumthokna bagi platform ama oina changsin bada Desam mayai loisangna mapung phana sawatkani haike sigi tangdu leita da ba Kangnuk masen ngi marakta muknaba nungsi sana na hingba ngamdaba singba khunaya ma matau karamna awon ba khunaya ma kamdong na purkadagi haibagi tongan mo wakhalon mayam amana punsalakanda sagalakpa wakhalon gi mangla na makak lairiki pambai sijinarakanda mayam da paudam mane Airport lambi paktok pagi thabak subada ISTV gi optical line tatpana maram oiduna Moirang cable na konba mafam sing ngarang nungtil pung ahum makai dagi ngasi pung ani makai fawba signal fangludre kudong sadaba si makatana didim lambi gi lambi paktuk pagi thabagasi loidriba fawba mayok nakhigani hairi Sokholun baitena Manipur Education Service ki makada ZEO Technopol gi AI oirakpabu harabu phongdukpagi thoram ama ngasi Hills Tribal Council gi conference hall da pangthokre tongan ba lusingba sing ZEO AI amadi lusingba sing na sarukya ke Malem gi hak kanban numit International Human Rights Day December tarana lakpada lamdam asigi miyam da KCP Military Council Progressive na yaifa paugzel pirakli lubasigi chairman chingkhai gi cherol amana malem gi thakta UN General Assembly na ingcholu singama chamapal nifunipan gi December tarada mioiba khudingmakna masagi hingbagi hak maning tamba khunai rol senmit lol General Kudingmak Pangnabagi Wafam Singh Marik Chumna Lautopa Lakrabani Nimida Sibu Malem Sinba Thungna Malem gi Mioibagi Hak ki Numit Haina Pangthoknare Adubu Manipur Miyam gi Oinadi Indiana Mioibagi Hak Khongoinaduna Otpanai Bag ngasi su leptre Indiana Wesha Lamdambu Nungsiba Sarabasu Yellow Mi Mutatnabagi Lalong ngasi su lepa laitre Indiana Yumthangna Balaiba Kayaga Lanthengnabagi Sangshilakpa Lalong Kayaga Wesha Lamdam Asibu Chungoi Oina Sijinaraknaba Lalong Kaya Silakli India government ki makada leiriba lamdam asigi lenga kasina ipa ipugi haktaktagi leraklaba khunaya sibu sak tagliba chingmi tami kayada ngaihak ki singsep thajinduna nungsinadana basele lamdam asigi phurup singbu mutatnaba honariba sing asidagi kanba ngamnabagi amata ngairaba pambaidi isagi hak munna khangbani isagi hak haibasi isagi irol iek lining laishol fijet chakcha chanarol sing asina lepkadabani hairi Lilong Haurebi College ki Fan Singh College asigi principal na lana sijnari haiduna college asigi student union amadi mahiroi kharana sirakliba maralasi yumpham yaudabani haina college asigi principal in charge Muhammad Saidur Rahman na ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmisinga unabada phongdokre student union gi general secretary Sabir Ahmad amadi finance secretary Muhammad Sulfana mahiroi marfu rongi soi saduna lupa lakh marfu rom khongot kiba leire College ki fan karigumba mahakna lana sijinabagi praman puthokpa ngamlabadi masamak resign tawgani student union gi mahiroi mari union dagi tantoklagani makhatana kari action lobo yabagi haibadu yangsilagani haike scholarship ki oina ngasi phawbada principal ama oina aina leirakpadagi lupa ama phawba aina UGC gi amadi MOBC gi scholarship ki paisa laukhiba leiti masida makoina Laugi haibagi rishimna singba puthokpa ngamlagadi ai khudakta principal oibadagi resign tawjage National Youth Cultural Festival among ngasi Palace Compound laiba Manipur State Film Development Society gi auditorium da hokre
Hogdopagi thoramda Consumer Affairs, Food and Public Distribution Minister Karam Shyam, Festival gi Director Dr. S. Manauton yauna tongan ba miyoy kya na sarugya ke. Ipak Film Production Manipur amadi Kanglei Performing Art and Cultural Research Institute na sinduna pangthokiba festival hogdopagi thoramda artist mapanda National Youth Award PK. Minister Karam Shyam na haikibada saukhatpa jati ama oige hairabadi ipaipu singna thamlamba chana kangron sing inbatai ariba chanabi amadi traditional oiba fijet chakcha loan wangang sangang ngakna chatpana mioibagi saukhatpa oire culture na apunbagi lambida chatpa ngamgani haike. Akui Pitribida Saukatle na Highway Saukapase Taiwaram Magi Ariba Tabi Satnabi Yam traditional oiba Pijet Saksan loan Aduga si Nakna Sapa Dharma Mayam si Nakna Sapa Duna the Muigi Saukapasi the Uidi Highway Queen of Pitribida Kayam Saturbokan Hungay. Lining Tau Sana Mahi Sana Pung na Sinduna Maitei Sanu Haina Mington Ba Beauty Pageant Ama Laliba Tangkulum Doi da Pangtuklagani Haina Organizing Committee Maitei Sanugi Secretary Lonja Alepana Ngasi Manipur Press Club da Pangtuk Pa Paumisinga Unaba da Fongdu Kre Makong Matang Taraba Singda Lupa Lak Ama Lupa Lising Humudra Amadi Lising Yangkai Pigani Haike Natraga Aikogi Pangbakanba Natraga Samlangda Midyang da Nayangda Liseta Sajata Pazaba Kaki Ngak Natana Mitai Sanu Amo Oina Isagi Puruf Ina Lining Laisol Maribak Kanbada Mitai Sanu Laimu Oibagi Lofam Tokpa Topam Tokpa Togdang Adu Laurak Nabagi Damakta Sinjabani Mahud Minister T.S. Shyam Kumar gi Makada IMC gi Mayor Amadi Official Singna Kwairaman Kaithel gi Nupa Kaithel Amadi Nagamapal gi Mamang Thangba Mafam Singda Lambi gi Nakal da Che Sang Yaudana Yolamba Kwa Mana Kaya Numit Kharani gi Mamang dagi Phagalakiba Adu ngasi numidang mangan kre IMC gi Mayor Lokeshona driver seat Makata na Leptana Chathakigani Imphal Saharbu Lu Nana Lehenaba Kongthanga si Paikalakpani Kwa Mana Yonba Yade haiba leite Niyong gi matungina yongadabani Paikalakliba thabaga sida miyamna mating pangbiu haike Marang na handagi Imphal Municipal Corporation na Lambigi mafam chada mafam da footpath ta kaida posa yolamba wamanana singba mafam chada na yolamba singasi Imphal Municipal Corporation na masi matung da tawdana ba koina masi pick up toraga posa yasi manghan bagi thaba hojabane Sahi Mudragi Matak Talaiba Ahalaman Singda Kambal Amadi Maipu Kudol Tambagi Thoram Terakatel da Laiba PDA Complex da Pangtukre Development Committee Terakatel na December Tang Mapanbu Ningtam Kudol Haina Mingtonduna Sahi Mudragi Matak Talaiba Ahalamanda Kudol Pibagi Thoram Pangtukpagi Thoram Maduda Development Committee gi Terakatel gi President Ais Mano Sharma Ideal Club gi President R.K. Tombishana Associate Professor K. Dinesh Kumar Yauna Tongan Mamiyo Kyana Sarugya ke Wangang kiba singna fungdok na kibada ahalaman singbu macha oiba singna pukning wakal sonta haloidabani ahalaman kaya gi yaifanaba thabak kaya committee asina pakhat kigani haiba wafam sing fungdok na ke person with disabilities singi thabak tobagi damak award phanglaba M Premier amadi ahal oiraba mioi humudani thoida committee gi maikaidagi kudol pot pike Horticulture and Soil Conservation ki Makhada Vermi Compost Togduna Chengum Tharaga Hena Chatok Puthokna ba Thabak Paikhatliba Andro Kendra gi Iroi Lokta Punduna Thamba Charu Mapun Lising Taramari Chengum Thabagi Machak Sing Hokiba December Mangada Mai Tharamle Thoudosida Lupa Lising Humpu Humudra Rongi Polam Sing Tumna Chakre Asigumba Lomi Singbu Hantana Yengba Mathong Huktaba Thong Asi Matungda Tawidanaba Yambem Farmers Club na Apil Taure Dr. M. Narana Iba Prakriti na Tengthaba Haiba Lairikama Maharashtra Chandrakirti Auditorium da Fongkre. Hauze amuka na ten mabrem talogjari. Excel Furniture Changangai Uchekonda Laibana flat 30% discount pijari. L-shaped sofa amasung 311 sofa na chingbasu 45,000 amasung 36,000 rupees da pijari. Masiga loina na customized over design amasung repairing ki kudong chabasu pijari. Limited stock ni links in biraksi Excel Furniture Changangai Uchekon. Ako pumarogi damak makagi number sing asida contact to biro.
नहान आइगा ठेगाइनो गो इनो रथो नुपा नुपी क्लास 9 10 तमिबा अदगी मैट्रिक थागदु सिंगी रिवीजन की कोचिंग सेंटर सिबो नाउ कदाइ दर फगदे लाइव कोचिंग सेंटर रिसेक्ट होम थारी बनी न नॉर्मल लाहो होता पोजीशन होल्डर मयाम बुथोखरा बस यूनिवर्सिटी को अतन नगर का ले सोथो और छात्र सिंगी दमतदी लाइव कोचिंग सेंटर ले ब्रेक की मतुंग में अमुकन तराम नोक्चरे मखा ताब पाउदा सोइबम लेकाई वांखै खुनौदगी मेनका कौबी नुपी अमदा एसिड हाइजिनबदा चेने हारिबा मोहम्मद सदादा एलियस टोम्बा हारिबा मियसी आइन योइबा सबचाबा चैराक पिगदबनी हाइना थौदोगा सिगी मतंगदा सेमखिबा जेएसी की सेक्रेटरी नावरे महेंद्रना ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumisinga unabada phongdukhre thodosi matungda amuk hana thoktanaba sarkarna chapchaba thabak lawkatuna chairak pibiu haire akanba khongdang sangsilagani haike ba saing chaba family panghal loirubuna maduda aikoina hek phuba chaibana tagna sibana ba thomagadi kanagum makharna panghan phure adagidi mai thagre haidana hek ta communal ragul sagalakpa ya habagi pakat chadana aikoise madu tapna tamna ngasigi jesina tamna tamna masi aini oiba charak pinana ba koi changjalak jabani MCM की प्रेसिडेंट हजी अराफतना असिगुम्बा थौदोसी मतुंगदा अमुखना थोक्तनबा मरालेबा मियोसिंग सबसाबा चैराक पिननबा वारेप लौमिनसे वाथोगसी साउथोलंबा याबदु ngasi फावबा डेमोक्रेटिक ओइबा मवंगदा संगसिलकपगिदमक थागतपसु फोंदुखे जी तांथोकपुरा आइन गोइबा मतें करी तौगे हाइबदु अखोय म्याम पुन्ना तामिनरगा हप्ता गोलापति प्रजागी मोथ छिनजरगा अमुकसु अइना हाइजेरिसिना मफम असिदगी मखोयसे मरु फुंगना फोटोखिनबा अमतंग होनमिनसी हंदक इटली दा पांगथोखिबा माइक्रो फाइनेंस ट्रेनिंग प्रोग्राम दा सरुक यारुबा चनुरा माइक्रोफिन मणिपुर की सीईओ आरके खुमन ओपगी थौरम लमयान बसंगलेन दा पांगथोखरे थौरम अदुदा मणिपुर स्टेट कमीशन फॉर वुमेन की चेयरपर्सन ओइरंबी डॉक्टर सीएस जामिनी चनुरा माइक्रोफिन मणिपुर की चेयरपर्सन आइस हरिमती मणिपुर रूरल बैंक की जनरल मैनेजर ओइरंबा केएससीआई स्कूल सु सरुक याखे All India Peace and Solidarity Organization Sinduna Imphal da numinini chupna pangthokiba National Executive Member Mitta Sarukya khiba delegate marfu humdoina ngase Moirangi INA Memorial Complex da leiba Netaji Subhash Chandra gi mitam da lei su katuna ikai khumnabut khre tungda Loktak Part amadi kai bulam jaw su yengke Dr. M Narana luchingduna lakhiba delegate sing adu thongam santina luchingduna Moirang Progressive Front All India Peace and Solidarity Organization Bishnupur Chapter amadi Anganwadi Workers and Helper Union Manipur gi thomi singna harauta yamna okay team maduna Moirang Kangla amadi INA War Museum su yengke Dr. M Narana India si furup kayana khundaba lebak ama oibagum Manipur si su apikpa India ama gumbani asigumba lamdam asida Moirang Loktak Part amadi kebul lamjaw yauramba haibasi yamna maru oi haiba wakalolda delegates singi khongchada si sinbani haike So these people have come to Manipur and they have seen the Manipur for the last 2 days, but without coming to Moirang, Sendra amasung Loktak Part ki saktam undana moina hanbasi sumde haidana koina ngasigi mafam asida yengbagi program asi sinjabani All India Peace and Solidarity Organization ki General Secretary Sudhakar Singhana historic oiba Manipur da amuktang yoba haibasi achoba manglan amadi Manipur si atay lamdagi top pa kaya layba state amani haujik layriba phibam masidagi center amadi state government na hena miyang changlabadi atay state singdagi hena saukhatpa mafam ama oigani haike Manipur, then that we are seeing that a lot of poverty is there, that central government and state government, I think the development is not that much good, but we request all the government, central government, to take care of the people and why not that no transportation, no industries. So on this, they are supposed to take care. But anyhow, that More town de Ladiba Chana Taknaba Yoliba Mafam Sing Danga Sayu Food Safety and Standard Enforcement Wing Technopolna Drive to Takre. Rahul Hotel Koba Amada Chana Taknaba Polam Sing Lu Nana Sam Saram Dabaga Luinana Sabada Haksang Songa or Batsinzak Kayamarum Tamzilambadagi Pagatuna Hotel Adu Chayol Amatong Roland Cre Makatana Ate Hotel Sing the Su Drive Chataduna Luna Nana Tamnaba Paktak Piki Sana Kangum Singasi Gagna Salam Daba Hotel Sing Makatana Drive Chatabada Tengnabadi Tong Roland Gani Haina Food Safety Designated Officer L Suvertana Fundoke Ngasigi drive aduda More Police ki OC Chawbuna Luchingba team amasu sarugya ke Students Union of Kanglei Park Supnam among the Gihona Manipur Board Amadi Council gi Makada Laiba Private School Singna School Uniform Khongup
स्कर्ट खोंग्राव फनेकना चिंगबदा मरम चादना लोगो नपसिंदुना ममल हेना महिरोइसिंगदा योंदुना सेंदानफम ओइरिबा असि तौदनबा खंगनखिबगी मटुंगिना हंदक सहीगी अनौब सेशनदगी तौदनबा खंगले मसागी स्कूल की बैच आइडेंटिटी कार्ड टाई फुरिट अमदी बेल्टा स्कूल ममिंग थाबदगी हेंडोक्तुना स्कूल सिंगना पैसा हेना पांबदगी खोंग्राव स्कर्ट फनेक खोंगुप स्कूल की बैग अमदी मोजादा फावबा लोगो हापचिंदुना स्कूल का कंटेक्ट लेनरिबा दुकान का मानरगा परसेंटेज लौनदुना महिरोइ सिंगदा ममल हेना योंचले स्कूल की स्वीटर लेना महिरोइ सिंगदा कोट कंपलसरी ओहेलकपगी थवोंगसु स्कूल ना चथरक यारोय स्कूल की यूनिफॉर्म चही की होंगबा स्कूल सिंगसु लेपकदबने करिगुंबा स्कूल सिंगना असिगुंबा थवोंग चथरबदी अकनबा थबक लौखटकने स्कूल कैंपस मनुंगदा करिगुंबा हिरम अमतगी महिरोइ सिंगी पोत चई इशू तौब यारोय हारे हौजिक सानबगी पाउ लौबिरसे ngasi sanamagi pauda All Manipur Gymnasium Welfare Association na sinduna taruk suba Mr. Manipur Khamba contest hayeng December ki tang tara da Imphal ki Gem Hall da pangthoklagani haina association ki secretary Yumlembam Sunantana ngasi Manipur Press Club da pangthokpa paumusinga unabada phongdokre athu ehen tanaba sida Gym kuntrama thoidagi sanaroi zama kuntrama thoina saruk yagani miyam na mapung phan biu haike gift hampers amadi food supplements sing ekoi pijagani sem chaba ekoi punamak loijare hayengi tournament asibu leibak miyamna saruk yabiu amadi sahojok pibiu haina haijani makhatana sanabagi pau boyaning thojamdagi fangbigani All India Football Federation sinduna sathariba Hero Indian League ta ahanba oina state asdagi saruk yariba Manipur gi Neroka Football Club ki ani suba away match mai pakre ngasi Gokulam Kerala Football Club ki homegrown oina EMS Corporation Stadium na sanakiba match ta Neroka Football Club sangapamna Gokulam Kerala Football Club pu goal ahum sinoda maitiba pikhibani match asida mai pakiba Neroka Football Club sangapam gi goal singadu Nigerian sanaroi Felix Odilisidi na match ki kunmari suba ningthaujam Pritam na match ki nifuhumdoi suba mari ngangom Rona na match ki apiba matam gi ahapa minute tarukta sankhibani Neroka Football Club sangapam gi mathangi match tha sigi tang tara mangada Khomalampang main stadium da home ground oina CNI City Football Club ka sanagani Langthabal Singthak Romai Club na Kaisamthong Kabui Football Club pu maithiba piduna taramatoi suba Jadonang Memorial Football Tournament ki champion oikhre Zilarong Football Association na sinduna mamang thagi tang taramatoi dagi team kunmapan saruk yaduna Thau Sports Complex chatharakiba taramatoi suba Jadonang Memorial Football Tournament ngasi loisenkhre Lotion bagi thoramda Chief Minister N Biren hana Deputy Chief Minister Waramba Gaikhangam MLA Samuel Jendai hana Chief Minister Waramba Radha Minot Koijam hana Minister Waramba Dr. KS Loken BJP Manipur Pradesh ki Vice President Jotin Waikomamadi Zelalong Union Assam Nagaland Manipur ki President Amu Kamaisu Saruyaki Satarkiba tournament sigi ngasi sankiba aroiba match ta Langthabal Singthak Romai Club na Kaisamthong Kabui Football Club pu penalty da maitiba pituna champion oikibani team animang na apiba matamda goal ani ani sanaduna draw satpadagi kicks from penalty magna decide tobada Langthabal Singthak Romai Club na Kaisamthong Kabui Football Club pu maitiba pikibani match asida mai pakiba Langthabal Singthak Romai Club ki apiba matamda sankiba goal singadu Mezi Boy Mariam Begio Parmaina sanki Kaisamthong Kabui Football Club ki goal ani duna Raja Amadi Gandhina sankhibani kicks from penalty marked sankiba Langthabal Singthak Romai Club ki goal singadu Azangpu Kabui Desingam Alumai Paulin Mai Amadi Sungmaina sanki match asida maitikiba Kaisamthong Kabui Football Club ki kicks from penalty marked sankiba goal singaduna Benjamin Ninja Gandhi Amadi Angamna sankibani winner oikiba Langthabal Singthak Romai Club ta certificate amadi trophy ga loinana seloina lupa lakh ama runners up takiba team Kaisamthong Kabui Football Club ta certificate ga loinana trophy amadi seloina lupa lising yang kai khusinaki tournament sigi ahumsu position takiba Singkhulung Youth Development Association da certificate amadi trophy ga loinana seloina lupa lising kunmanga amadi best discipline team takiba United Kadi Football Club ta certificate amadi trophy ga loinana seloina lupa lising tara khusinaki Thakachari makhata pau da nga sinomagi oiba inga sagi pau
ngasi gi wai bai ngasa gi pauda ICAR lamphel pat gi prekwa pau gi matung ina ngasi gi khwai gi sa ki ba Celsius degree 13.8 khwai gi ingba Celsius degree 13.3 nungsit yaw ba ising manel gisang ayuk da sa da sama nungtil da su sa da sama oike ngasigi nong suki bagi sang millimeter nipu oike Hauziaroi badamaroi bapau amukhana Jelarong singi oi bus sports complex sama semgat na baw khonagani haina Chief Minister N Birena Phungdukre Center da Congress na palingai tawna kiba accord sing loan na amata tawna kidi haina hanaga Chief Minister Okram Ibovina Phungdukre amade Ministry of Road ki officials in Tharak Duna Manipur gi lebak namtha balam bi singyang sinduna anuba technology sijina duna semga dawre ngasi goina dia STV na pizza paw matang solution jare niang tabili ba singba mukahanna